sis kuv qhov platform uas kuv yuav tuaj hais tias rau peb sawv daws tau hnov rau hnub no kuj yog txoj kev tsav tsheb qaug dej qaug cawv lossis drunk driving. Kuv kuj tau tham txog nqis no vim hais tias kuv kuj pom tau hais tias txheej niam no peb haiv Hmoob kuj tau sib dej sib cawv rau ntau yam xws li yog ua tshoob ua kos, ua noj ua haus, rau tej koob tsheej thiab rau tej party. Peb Hmoob yeej nyiam hais lo lus hais tias cia noj tsis rau yuav tsum haus kom qaug mas thiaj li ib tug neeg zoo. Tiam sis yog vim li cas peb yuav tsis muab pauv hais tias noj kom txhob tshaib, haus kom txhob qaug? Li no thiaj li yog yam uas yuav pab rau peb tus kheej, pab peb lub cev kom nyob nyaj xeeb, peb mus vaj mus tsev los koj peb thiaj li mus dawb mus huv. Nej puas paub hais tias txhua txhua hnub no 51 nas this no yuav tsum tau muaj ib tug neeg xiam vim txoj kev tsav tsheb qaug dej qaug cawv. Li no ib hnub no thiaj li txhais tau hais tias muaj 36 tus tib neeg tau xiam. Nyob rau the Center for Controlling Disease nyob rau xyoo 2012 tau sau tseg hais tias tau muaj li ntawm 10,322 tus tib neeg tau xiam vim txoj kev tsav tsheb qaug dej qaug cawv. Nyob rau xyoo 2011 tau muaj li ntawm 1.4 lab tus tib neeg raug tub ceev xwm ntes yog vim txoj kev tsav tsheb qaug dej qaug cawv. Kuv tau tuaj tham txog nqis no vim hais tias kuv tus kheej los kuj tau raug yam teeb meem no dua lawm thiab. Nyob rau xyoo no kuj tau muaj ib tug txiv neej tsav tsheb los tsoo kuv, yog vim nws tau haus dej haus cawv. Thaum nws tsoo kuv ntawd ua rau kuv ntshai kawg nkaus li, ua rau kuv xav tias kuv yuav tsis muaj txoj hmoo rov qab los kaum kuv tsev neeg lawm. Tiam sis vim muaj txoj hmoo zoo, cov tub ceev xwm thiaj li ntaus ntev txiv neej no coj mus kaw. Kuv kuj muaj peb lub tswv yim uas yuav pab tau kuv tus lej txhais cov neeg raug ntes coj mus kaw thiab cov neeg tau xiam no nqis zuj zus mus. Yam thib ib yog thaum yus mus koom tej koob tsheej tej party no, yus yuav tsum nrog luag lwm tus mus, yuav tsum ua khub mus. Thaum luag qaug lawm yus thiaj pab tau rau luag, thaum yus qaug luag thiaj pab tau rau yus. Yam thib ob yog thaum yus qaug lawm tiag yus tsav tsheb tsis tau, yus yuav tsum tau hu taxi tuaj tos yus mus. Thiab yam thib peb yog yus yuav tsum nco qab ntsoov hais tias yus mus koom luag tej koob tsheej, luag tej koom txoos no, yog yus mus koom ua dab tsi? Yog yus mus koom ua kev zoo siab, kev txawj siab rau luag xwb. Li no yus yuav tsum tsis txhob muab kev haus dej haus cawv saib muaj nuj nqis. Kuv muaj ib zaj dab neeg kuv xav piav rau peb sawv daws ua ntej kuv yuav xaus kuv cov lus no. Nyob rau xyoo 2012, tau muaj ib tug ntxhais Hmoob muaj 19 xyoos, nws tau tsav tsheb mus tsoo rau ob tug neeg nyob rau pem tsev, ua rau tus txiv neej kuj tau tag txoj sia, ua rau tus poj niam kuj tau mus pw rau tsev kho mob. Thaum tub ceev xwm tuaj txog, tub ceev xwm tuaj xyoj ntsuas txog tus ntxhais Hmoob no, lawv kuj pom tau hais tias tus ntxhais Hmoob no nyuam qhuav mus pem bars los, nyuam qhuav mus haus dej haus cawv los. Li no tus ntxhais Hmoob no thiaj li raug lub txim 4 xyoos rau tsev kaw nkuaj. Peb tsoom Hmoob nyob rau lub ntiaj teb no yam tseem ceeb tshaj plaws yog peb txoj sia. Ib ntsais muag xwb txhua yam zoo tau tag nrho. Li no peb yuav tsum ceev faj txhua txhua lub sij hawm peb haus dej haus cawv. Hnub no yog ib hnub zoo, zoo caij zoo nyoog, kuv thiaj li tau txais lub ntsiab lus tsav tsheb qaug dej qaug cawv lossis drunk driving no rau peb sawv daws tau hnov. Vam thiab cia siab tias xyoo tshiab tom ntej no, peb ib tsoom Hmoob cov uas hlob, peb yuav ua ib tug qauv zoo rau cov yaus, peb yuav tsis xyaum haus dej haus cawv qaug tsav tsheb kom cov yaus thiaj li tsis xyaum thiab. Es vam thiab cia siab tias peb ib tsoom niam txiv, peb sawv daws yuav tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug.